Sudung takam Mising réngamém. Silo bahut din murot ngo aipé important aha video sém bonaila dung. Aipé médír kanné khobor ko noluk kolopé lukan bikolo gídung. Please, sé video sém appíngém share teika. So, agom dé sé screenshot khabingnam photo sé, sé ko sé, gíné 17 tarik 11 mah 2025. Odo longo do, rodokké yongné supak lopé bím, mabék kumala, buluk éra taniyé, ngom silok phone jugedi, bulu ludak, 17 tarik dobong yokkang, supak lopé pangkumang. Émpila bulu sé video sém bonai tei kémna ludak. Please Mising réngam, nolu sé ko screenshot binam sé photo sém sé ko sém, okoloi kabik dogom sé screenshot binam number sopé appíng contact bitei kémna nolum kummo kummala kumpadung. So buluk address dém bím ngolu phone koki luposuka. So édé phone call record dém nolum tanmoyé. So appíngé. Hello. Address dém aiyop lukuteika. Address dé lukong jemelo Nagaon district dé Tinsukia. Tinsukia. Odokké jat dé Pegu. Amin dé okkon tuman? Amin dé Kusol. Kusol Pegu? Kusol Pegu. Odokké abu dok amin dé Durna Pegu. Durna Pegu. Ané dokké odokké Gudami Pegu. Odokké Sodiya Sogan sokké bona. Odokké kei tarik longo yokkang? Malo 17 tarik do yokka bona. 17, rodo na yumari to? Rodo, rodo kompé. Oh. Supak odokké khobor kati édémpé pangkuma nai? Khobor pati édémpé baru pak pamang, édémpé nillu né. Oh. Koloi mane tani dura kom jati kun sob gaya do kupam na na. Oh, oh. Supak ngo video mé bonai bilun na. Kushol Pegu ei. Khobor koi pam na moel dungko bone. Aiyé. So, Mising réngam. Tattoi bopé, bí address dém, supak lubito, bulum call recording, mane call gela tatka, buluk dolu dé Sodiya Omorpur area tokkéna, Kushol Pegu émtak, bím Mising réngam nolu okoloi kabik dogom sin, please. Bím sé contact number sok sopé nolu contact bilang kémna lupa bidung. Video dé song aboi, so appíng share teika, jate neki sé ko sém appíngé kinarapé aru magap bilarapé. Thank you so much. Bye bye.